kuti tizipana pachibale pano tumbali tamene akuopsa uposa somzako okay chabwino nkhani yonseri mwachonje amene mukuwaona wawa ndi pachibale mayi mmodzi bambo mmodzi. Okay, awo ndi Agness Katengeza, enawo Egnat Katengeza, winayo ndi brother wawo amene ali Amos Katengeza. Chimwe 2023 September Agness Katengeza anapezeka atafa ugetwe ali mgalimoto mwawo. So zitachitika chonchi anapezeka zoti poyamba anaoneka ngati asowa. Egnat Katengeza anali munthu mmodzi woyambirira kuka angaripoti ku polisi kuti m'bale wawo wasowa. Kupita kwa nthawi anapezeka zoti apolisi aja anamanga Amos Katengeza kuti ndi amene akuoneka kuti ndi amene atenga gawo yakupha tchemwali wake Agness Katengeza. Kupita kwa nthawi zaka zikupita apolisi akhala kupanga kafukufuku wawo zinapezeka zonena kuti komano Amos Katengeza and he was like zopusa ndulule tanaulula kuna kuti koma Agnat achana thamangiro panga ripoti acha Agnat azaka 51 ndi amene anatenga gawo lalikulu koma pa ifa ya Agness Katengeza. Uli tikunena pana awatsagulira mlandu wakupha. Sure, so awatsagulira mlandu otani kodi wakupha. Koma kodi kukhala kodi zikhala choncho kuti achibale so amene amenena kuti azititeteza. Kuti achibale so amene amenena kuti komano nthawi zonse azikhala mbali yathu. Koma tizifika nomapangana chiwembu chachonchocho. Ayi Mulungu yekha ndi amene akudziwa.